kuma mini n yidana. N taai kpaligu n paai naanzua ka a zaɣa bihi o a zuŋ a ni tuma mi o. Bɛ daa miyala dana, dana daa nyɛla faralana, bɛ daa miyala binchɛralana. Sani mi ku tooi fa tiŋ bia m mini a ŋun ni tooi mali ya ŋɔ tiŋgbani. Kpe m-be kpali ka waan kpalim saha yi ŋɔ kaman nimbihi n-nyɛ ka ku ti n-chɛ ka nachimba ka a kpuɣi li. Nir gbuna yi piɛla, di bi wuhiri ni o ʒinila tampilim zuɣu. Daadam tɛha be yoli, di yi ti niŋ ka o tɛhiri ka Naawuni gba tɛhira. Ban siŋ ŋmani gbaai din paɣi neesim, bɛ sani lahi bɔri shee ni bɛ tooi kobili kom. Ma wɔbigu suhurila nyɛvili waɣinli tiri o bia, amaa ka ni barilim. N yɛrimi ni a baŋ ni nabi yɔŋ bi ʒɛmda, o ba yili yisa ti paag o, o dimba ni taɣi nina yul o. M ba Gushɛli a ni yɛli shɛm maa, din ni ne m-bala, di zuɣu n-tahi ti na. N ya m-bɔŋɔ ka m be kpe, ka yi ti ku yɛn kpɛna ni n ʒi ma kuli. Sal kam malila o pilli shee, amaa ti paami sala, a ni baŋ a ya ni. Ni birigi kpɛm maa yɛli ma, Ni yi daŋ ni yi malila tia yuuni din dee ti paai yuun pishi shee yi mali tia maa. Dinzuɣu nyin dee be yili ŋɔ ka dɔɣi bia, ka mi ni bia maa pa ti ʒim nyu nyin daŋ yihi bia maa yili ŋɔ ka biɛɣu maa labi neei. Yɛlivuhi, Ninkura maa kpi ka chɛ ka a gba leei ninkurigu zuɣu, nyin bɔri ni a yɛli ni kaman nyin ni ku zali zaligu shee din niŋ. Yi ni tahiri ŋɔ maa yaa, yi bɔri ni yi yɛla bɛ ŋmaag o ka ti kpe tab ni bee wula? Ka chaŋ! Nazu ka chaŋ! Ka gba chaŋ! Ka chaŋ! Ka chaŋ! Lala ka bɛ daa taɣi nina yuli doo o ba yili ni daa ti paag o, o tom mi shee n-daa lahi bala, domin di daa ʒimi ni yuuni kam o laɣim o bihi chaŋ daŋ tia gbini ti mali. Ka bihi ŋɔ puuni ŋun pa naa ŋɔ dahalali, o ni kɔŋ o nyɛvili maligu ŋɔ shee, yɛla muɣi noli ku tooi yɛli, A nya ŋɔ, a shia chani daŋ tia gbini wula? Mawula, bɔhim kuɣ doo yaa, ŋuni n-zaŋ ma n-tahi dunia lan sani maa? Bihi ŋɔ maa di niŋ dini yaansi n-yɛn bahi yoli ŋɔ. Nir yi yɛn mal o daantia o bihi zuɣu, di kuri ba mi. Domi lala yɛlli ŋɔ maa ti zaa yaansi bela bihi maa puuni, ka di nyɛ daŋ yɛlli maa wula ka. Ni ka sinii maa yina bɔhindi yɛla a mi bini kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒi Jumai be Ataya be Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Daŋ tia 1 and 2.